Makkeda gurutta, iya tu ko baca sempajang waji limami. Nomoro siddi. Mudah-mudahan kehadiratta maneng nassabari iya amala engka ijama wenniwe mancaji leteang. Imma gina mancaji atajangeng asagenangeng matti ri laleng kuburu, makkotoparo paimeng diberikan naungan di yaumil akhir, di mahsyar, kemudian kita bisa mendapatkan jaminan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Pintu masuk surga itu luar biasa. Pintu masuk surga itu luar biasa. Maka ega laleng natarongi Nabitta. Bahkan upasangi engka pintunna suruga, istilahnya engka bolok ilalenna suruga masempo ladde. Ya kokoki lino mabbangu bola, de nirulle pajaji bola ko 5 mi menne na ijama. Engka ga tau mulle pajaji bola ko lino ko 5 menne na bangung? Tidak. Tapi engka bolok ku suruga wedding lolonga de naganna 5 menne na jaji. Aga iyaro? Membaca surah Al-Ikhlas 10 kali setiap pagi. Itu hadis Nabi. Nah, nigi-nigi pannennungengi Qul Huwallahu ke-10 setiap pagi, maka Allah akan bangunkan istana di dalam surga. Makkomi tu, de naga cau gampang ero, makunru tongenni ko de tulle. Itu, de naganna 5 menit ya. Paling matanre 2 menit na selesai. Tinggal mampukah kita dawamkan istiqomah? Mampukah kita lakukan itu? Jadi ini penting, makanya iyatu ampai ko puraki massempajang subuh, iya ko depa tulle monroi tudang massikkiri matteru sampai waktu syuruk, silahkan baca zikir ini walaupun berjalan ke rumah. Qul Huwallahu tabaca. Magi Qul Huwallahu, Pak, na penting? Surah Al-Ikhlas itu tidak ada keluar dari Allah. Semua menunjuk Allah. Bahkan engka sahabat itu diangkat menjadi imam, napuji ladde nabaca Qul Huwallahu sampai protes. Jaji imam Qul Huwallahu asenna. Itu sampai diprotes. Tapi ketika dia diprotes dan Nabi tanya, "Maga memang ina tuli Qul Huwallahu jegare mubaca?" Alasannya ada dua. Yang pertama, di surah Al-Ikhlas itu tidak ada yang keluar dari Allah, semua menunjuk kepada Allah. Kemudian yang kedua, iya memang topa sedding namanyameng sempajakku ku iyaro baca. Maka Nabitta, karena kecintaanmu kepada surah Al-Ikhlas, maka engkau kelak akan bersamanya di dalam surga. Itu barakahna. Jadi itu ampai, Pak, Bu, ada bacaan-bacaan tertentu itu yang luar biasa. Makanya itu imanna Nahdlatul Ulama di desa-desa, ya ko mattarawe tuli Qul Huwallahu tu rakaat kedua. Pak melo ittama suruga. Ini penting saya sampaikan dan itu kadang menjadi tradisi di masyarakat gunung. Biasa ko bulu e ko to menre mattarawe ko di daerah-daerah pegunungan itu tuli Qul Huwallahu tu rakaat kedua nah. Nah, itu sebenarnya. Dan memang ada dasarnya. Sayyidina Ali kan pernah itu diberikan hadiah surban oleh Nabi gara-gara surah Al-Ikhlas. Sebab makkeda Nabitta, nigi-nigi mulle patemma i Korangnge siwenni nabaca, pura massempajang Isya sebelum masuk subuh sudah hatam. Siapa yang bisa, maka saya akan berikan hadiah. Mangaji Umar, mangaji Abu Bakar, mangaji Utsman, mangaji Sayyidina Ali. Tapi iya sahabat e mangaji degaga temma, kecuali Sayyidina Ali. Iya Abu Bakar mangaji, pas massubuh te napaja, tellu lampa pi natemma. Iya Umar dua lampa, Utsman itu masih dua lembar setengah. Itanai Sayyidina, itanai Utsman, bagaimana dengan Sayyidina Ali? Makkeda Utsman, aja banna tapodangi, aja banna tatanaiwi. Nanappaki mappamula mangaji natinro. Kan idi siganrusu mangaji lettu subuh de tu matinro kalena, nasilalona buka Korangnge na depa naibaca sitengnga geso natinro dah. Kemudian makkeda Nabitta, kan mangaji moto, taroni tana-tanai. Kemudian ditanya, "Ya Ali, maga Korammu?" Naseng, "Katellu patemma." Tasela sahabat, iya nengka katellu. Nanappa ko, nappaki mappamula muatinro lah. Makkeda Sayyidina Ali, "Saya pernah mendengarkan engkau, Rasulullah, menyampaikan bahwa siapa yang membaca surah Al-Ikhlas tiga kali." Dalam hadis yang lain, siapa yang membaca satu kali itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Di hadis yang lain mengatakan, nigi-nigi baca ketellu, pada ko napatemmai Korangnge kacicang. Na akkasera ubaca, ya Rasulullah, berarti ketellu temma. Nabi mengatakan, engkau yang mendapatkan hadiah. Coba. Makanya ini penting. Tapi aja to sinero tuli tabaca to, di tetengah ini jadi masalah. Jadi kadang kita jalan pintas. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, Makanya, itu ampai, Pak, okki lalenna agamata, ini penting saya sampaikan, penting sekali ini. Karena kadangkala orang itu istilahnya membuat agama itu susah. Sebenarnya agama itu mudah. Magampang ladde itu agamata. Saya kemarin sempat kaget ketika mengkaji kitab dan mendengarkan sedikit potongan ceramahna gurutta. Almarhum almaghfurlah Kiai Haji, gurutta Kali Sidenreng. Engka tau biasa makkutana, makkeda, "Puang, podang gurutta, de toru madosa ko de wassempajang?" Makkeda gurutta, "Mage?" Naseng, "De je gaga wapala bacana sempajangnge." Kade gurutta, "Guruiwi." Nasai, "Maka je raji purani waguru dulle mapalai." Makkeda gurutta, "Jolo-jolo. Kega de muapalai?" Nasaba bacana sempajangnge, makkeda gurutta, "Iya tu ko baca sempajang waji, limami. Nomoro siddi, Allahu Akbar, waji itu. Nomoro dua, Fatihah. Nomoro tellu, syahada. Nomoro eppa, salawa. Nomoro lima, bere selleng. Dega muapala iya lima?" Nasa, "Iya ku iya tu apala." Nasa, "Sempajanno, namuapala natu." Nasa, "Mana kepiku je yasangnge?" Nasa, "Iya tu doa iftitah sunnami. Ya ko de mubacai, de mi gappalanna mulolongeng. Tapi essa sempajammu." Surah sesudah sholat juga tidak wajib, sunnah itu. Jadi ko degaga muapala Quran aja na roko bano ko purano mabbaca Fatihah. Kemudian bacana roko de muapala aja na mubaca roko bawanno, apa bacana roko sunnami, wajib roko. Jadi rokona mi tu wajib, ko degaga muapala roko bawanno maringerrang. Itu ko pole roko sunnah tomi bacana. Pelaksanaanna mi wajib. Sujuki wajib sujue, bacaanna sunnah. Iya ko tahiyya dua mi wajib, syahadat dengan salawat. Iya tu salawat dua, engka yaseng salawat Ibrahimiyah, iyanatu naitambai kama sallaita ala Ibrahim. Iya ko salawat biasa makkedami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Asani iya tu, namo de tabaca tahiyatul mubarakatuh, namo langsung mattahiyya makkedami asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Assako mabbicara sakie. Makanya, makkeda gurutta, muapala gaye, muissa ga baca Allahu Akbar, nasa wissang, nasa muapala ga Fatihah, nasa wapala, nasa macca ko massahada, nasa maccaka, massalawa, nasa macca toka, mabbere selleng, nasa maccaka, nasa assempajanno. Namuapala mana mo tu bacana na wajib e. Imonri pi tu sunnah. Tu batena gurutta meringankan agama supaya orang bisa melaksanakan sholat. Dena pada idi toli massempajangnge memang, parellu pegege bacana supaya megega palanna. Kappa dongeng to. Iyanatu ampai aja tapassakang makkeda tau de nengka nasikola, matoa mani namelo massempajang, melo hijrah naseng alena, pappura de nassempajang, 60 tau de nassempajang. Tarekeng. Pekko tau makkero. Misuro mengaji de naisseng mengaji. Misuro baca Allahu Akbar kabira, namo iyaro de to nanulle mapala iro. Iya ba maniro kade Allahu Akbar. Roko maringerrang. Itu kayak niro wajib roko. Makanya sholat itu sangat mudah kalau kita menghitung yang penting sah. Inilah kemudahannya agama. Cuma engka cedde persyaratan. De nawedding massempajang tudang te to mangala tettong. Ko sempajang parellu, yang ko sempajang sunna wedding. Makanya tu ko tite ko Makkah, ko Madinah, ko mattarawe tauwe, nalai 20 rakaat. Aka 20 mana rakaat ko roto? Pak mega to tu to nasemeka maccio ri Makkah. De na ladde bismillahna, tapi ko mattarawe ruami rakaat. Accuri tu 20. Betul? Engka kana kataruntu i Makkah mattarawe rua rakana. De na kato? Tuli 20 na jama. Madinah kan juga begitu, 20. Jadi, makanya ko meki mappangewa pa dega purana. Yang pe makkeda kasiwenni pakajaki bani. Pak mega toje tu tau tuli tauwe minita massempajang de nangka naparesse sempajanna. Kena tu nasa yanu massempajang tuli tattongkang uttuna. De na marigaga. Ayo nena ro tau rusu. Nah, kalau kan ini jadi masalah. Makanya upasengi makkeda untuk, makanya anak-anak kita, iyaro nana'ta mabiccue, nappai magguru, usahakan memang ni nasempajang. Iya bana jo tapaggurungi limahe. Tapagguru roko, pasukku roko, na makkeda makko gerakanna. Monri pe tu bacana. Iya tu nana biccue mage. Iya ko massempajangi, pattola abala nomoro sidi. Puang Allah Ta'ala metto makkeda, "Inni ahammu bi adzabi falamma ra'aital umurul masajid wa julasa'il Quran wa wildanil Islam." Tami garisi anak-anak biccu itu le massempajang. Makanya ko engka anak biccu lo massapari, tabacoi. Makkeda marukkai, de na marigaga. Magai, engka hadis Nabitta, teriakannya anak kecil di dalam rumah Allah itu menurunkan berkah. dari langit. Tapi anak-anak biccu. Umur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, itu yang dimasuk. Itu penting. Makanya harus dipahami, Pak, mega to tu tau mapeddi isi ko engka anak tama sigi. Mapeddi isi. Makanya sebenarnya cuma mau dibalik. Melomi balik persepsi, kan makkedaki paganggu. Meki khusyuk massempajang na maka rukka, tabale gare. Nalai deceng nengka marukka, weddingi nassabari naiya tarima sempajakku. De naganggu itu. Tabale ni gare. Itu. Iya ko makkedaki anak-anak parukkana paganggu-ganggu massempajang, yang peddi uluki itu, enak nasi anak. Makere-kereng. Tapi iya ko makkedaki nalai deceng nengka anak biccu, tama massempajang, nasaba magi, wedding jaji nassabari naccio sempajakku itarima. Karena barakka'na Puang Allah Ta'ala. Itu luar biasa. Makanya ulama itu sangat memperhatikan anak kecil. Kenapa? Karena nasaba dega dosana. Paham ya? Dega dosana. Makanya dia termasuk waliullah. Makanya ko meki massumbang, makanja ladde tu ko anakta biccu e taleddi nalena massumbang. Dena riak tu. No? Tidak riak, kemudian dilatih. Kanja ladde tu. Jadi talengi anakta na perikantong nappa lena supaya Pak Guru tu mabessa. Itu penting. Jadi latih memang ni anak-anakta. Latih. Sebab iya makkokkoe generasi Pak marajing. Oh, makarajing. Makanya Nabi itu mengatakan, "Didiklah anak-anakmu melebihi pendidikanmu karena dia akan menghadapi masa atau zaman yang lebih berat dari apa yang kau hadapi." Ya, marajing. Kadang sekarang itu berat. Makanya upasangi, ini juga wasiat saya. Hanya sitongenna aja itu ketemu melo maddeke-deke ibadah ka dena metta to. Tarekeng gare, siaga tata massempajang. Tarekeng gare. Ko 5 menne siddi wettu, berarti 25 menne massempajang to. Namu iyaro 25 menne kemana toni koro sigala-gala. 5 menne massempajang, namu iyaro mega toni lesse. Inroni aro taro sandala konna sandala baru apa menurut kong kelarian tagoncing allo moga ro motoro e menaro kong kemalai. Ya? Begitu. Makanya di tasbih ini ada penjaga di luar supaya amangi massempajang. Gitu? Istilahnya ini kan terganggu, pasti. Sebab ko massempajang mi na tau biasa mopa pasti tagganggu. Kecuali wali memang dipegang hatinya oleh Allah. Iya ko tau biasa mo degaga iya tu. Ko engka tau makkeda de nalesse paringerrang ko jamo tama teppa. Ko tau mainga, kecuali tau marenna massempajang wedding jaji. Pada metto nangka maringerrang. Nah, itu. Makanya manusia itu ketika dia salat masuk mutama. Makanya engka istilah patempele itu. Karena ada yang menambal. Makanya jangan kecewa ketika salat kita belum sempurna. Itu juga salah satu caranya Allah supaya kita banyak melakukan sunnah. Itu penting. Tapi aja ni atungka, talesse-lesse to. Pak maddupa-rupa mo tu tau mappangolo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau mappangolo yakini makkeda naitaka, engka to tau mappangolo alena metto nita alena menre mangolo. Idi mani bake kami tapake. To, iya ko engka makkeda yakin naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, dia menyaksikan saya duduk, itu tawadu. Ya ko makkeda menre nita alena menre la yase, ya silakan. Makana kakam to pake to salatu mi'rajul mu'minin. Makanya yang penting taisengi pakanjaki garakatta ko massempajangi aja ni akkaddoang alewe. Pangka tu to massempajang mapeddi maneng alele nataro to sideppe. Namo sikkuna kemana to kaddo. Itu sebenarnya ndak. Itu salat itu ketawaduan. Itu penting. Makanya, ko enggak, engka to tu bicara biasa. Naseng, ih, ko de misseng-isseng nassempajang makkadaro tumba lalinro mendika mulolongeng. Bicarana tau de nassempajang itu to sapa poli. Para rata-rata itu tau mabbicara make itu, Pak, tau de nassempajang. Sapa ni gare? Nangka tau makkeda, "Ih, de misseng-isseng nassempajang makkadaro tumba lalinro mendika mulolongeng." Rata-rata tau de nassempajang itu. To? Makanya ko gurutta tu istilahnya sederhana. Makkeda nalai deceng ko engka nabellang. To? Ko makkeda na makkadaro tumba lalinro mudega mulolong, aka kana palolong ko engka nabellang. Itu. Ipodangi makkeda engka tu ko engka daripada degaga. Prinsipna gurutta itu, itimbang makkapai tanritimbang anu de. Bettuanna ko engka mujamang kai tajang, ko dega mujamang dega tajang. Selesai. Iya, pokok makkeda de, yang penting ujama mi ya, Puangnge pa matu missengi. Selesai. Ya, justru kadang orang bodoh itu, Pak, banyak masuk surga. Apa iya tu tau macai mega ladde pikiranna tapi de jama. Iya po tu tau bodoh nasa ide je gaga ya Puangnge mani bawang. Terlalu ko Pak bila riase ko memang sempajang makkeda mani idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar itu. Iya, yang bergaga. Iya. Karena itu penghambaan toh. Istilahnya ini penting. Tapi iyaro sempajangnge ka dena mungkin tatambah palanna toh. Ya ko 1000 rakaat tajama ka seko tomi tu. Kita coba rekeng. Ya ko 1000 rakaat sempajang tajama, ka 1000 tomi appalanna, dena gaga tambahanna. Aja tatajangi makkeda ko mate ka matu tatambah, tidak. Itu mustahil. Tapi engka gaga maitta appalanna, engka passidekka. Nah, itu sedekah. Magi passidekka, nasaba namoto mate ko namanfaatkan ite matteru-teru iya tu. Jadi, iya ko meloki toli tama pahalana matteru tastor, ilmu yang dimanfaatkan atau amal jariah, atau engka anak tamaega-ega, na makanja ibadana. Makanja tu ko megai anak, kanja. Tassitengnga losi, kanja. Enneng. Itu. Iya ko dua mi, Pak, ai macipi mo, Pak. Pak, iya ko dua mi, iya ko cidi kiru, cidi gimpe, aga demi rennuang. Itu. Penting memang to maega. Nasaba magai akkaresona nanae makkasiwiang nalolongeng tomatoae. Nasaba engka yaseng okko agamata syafaat pahala. Yang penting purai makkibua deceng nanae, engka tawana tomatoae. Iyana riaseng syafaat, kecuali engka cidi to panrita makkeda, iya ko de muhakekai anakmu, de muala. Apa iya nanae ko jaji tergadai, makatenni, lappessangi gadaiannya dengan tabus, gadaiannya dengan akikah. Jaji iya ko engka galung muappakatenniang, kadi muala selena to? Kadi muala selena ko mappakatenni galukko. Jaji, iyo poko pura mupapole ka muala, maka lepaskan gadaiannya dengan akikah. Iyanatu ampai makkeda ambo'na tu isuro hakekai anakna, tannia nenena. Iyo po idi lao gi sesa, iwajani ko ambo'na makai gadi baluka gallu ni pabbotting, sisenna jajena nabawa si nenena nalengi bembe. Ambo pakunrunna. Idi hakekai nasaba anakta idi memang punnaiwi decenna. Makkiro? Makanya di situ ada ulama berdebat, ya ko engka tau na anak-anak pura mo tuo, okki laleng wettanna indo'na, najaji natakko mate, akekaiwi supaya mappunnai matu ko suri monri. Engka makoro, engka to makkeda de, pitung esso pi, ya ko iya idi mani bawang, ya ko engka masagena na macenning atitta pigau'ni, engka mo palabai, ya miko macipi aja nah. Selesai to, de natappaki mako makkiro. Pak, maka je tu wata, ko laleng tami polangi te na de nulle te molai. Maka raji, Pak. Makanya okkoni tu gunana perbedaan pendapat e. Nalengi lala supaya to masagena de nasessa maneng itu. Pada mia tu makkadang-kadang ka nabitta, uttuna jolo tappa nappa limanna. Engka to makkada biasa limanna nabitta nappa uttuna. Nalengi laleng iya tu. Iya di to mapeddi lekka e. Pakeni ro yolo lima tappa na uttu e. Kan makkiro, tau madodo-dodong iyarega tau maloppo-loppo makkeda iyana uttuku la yolo ya Pak Ustaz paja nama sempajang. Betul. Masessa na e. Tapakeni, makanya itu perbedaan pendapat sebenarnya membukakan jalan mudah untuk agama. Itu. Ini penting. Makanya tu Pak Ketua Maguru pikki, de naweddingi malasa ulu. Aja takkar maji paccara mena liasiro, liatiro, liatiro. Maji tu lima pangewang ustaz e. Makko memang supaya idi tau de nengka tagguru taisseng. Makkeda engka pe makko, engka pe makko e, tapi teni. Pada ko tama warung itu, engka tempe, engka tahu, engka nasu bale, engka wette tello, idi mani kega metala. Nako ipalenna manemmui, makko mati tu agamata, Imam Syafi'i, makko iya Imam Malik, makko iya pae tau idi mani, kega meta pitte. Yang penting aja tappa sigaru. Nah, ini penting. Makanya tu, tapi engka tia pendapatna Imam Malik, Pak Bu, nalak kelekku. Nalak kelekku, Pak. Makanya tia, kongka begini, Ramadan. Makkeda Imam Malik, iya ko engka tau manre ko ramalangi, nattungka manre ko essoi tanpa uzur, suro iya tu tolai puasana 60 essona. Tania berhubungan badan, manre siba minung. Iya ko Imam Syafi'i kan nanti berhubungan badan baru bisa mengganti 60 hari toh. 2 bulan berturut-turut. Iya ko Imam Malik nasa de, namo manre. Aja kama makalasi matu. Ko botting paru na macinna. Nasa jolo tello minung nappa berhubungan. Kau wae mi pabatali puasana to? Tania hubungannya. Berarti siaga natolai? Ciddimi. Apa minungi? Tungare. Jaji Imam Malik itu menghalangi orang mengakali agama. Kan makkeda Imam Syafi'i berhubungan badan, iya ko berhubungannya batalkangi puasamu, berarti mesti muselle 60 essona. Makkeda mako to minung jolo nappa berhubungan. Kan tania hubungannya pabatali, wae rinungnge mi berarti ciddimi tolai. Itu kere. Itu Imam Malik menjaga ini. Itu ampai penting ya guru mazhab e, Pak. Pada mi iyatu manu e biasa urampe, makkeda ko engka manu naleppo to narappa na ulunna rampa-rampa limanna aja na tagere. Ku Imam Syafi'i. Abbe bani apa namo de mugere mate to. Makalasi manompe mugere. Itu, itu. Kan menuju lokko ni amateangenna. Istilahnya namo ita-itai mate toni. Jadi iya to gaga sitongenna sudah mati, cuma berproses menuju kematian. Dena pada ko pannina mi polo, ajena mi polo, dena marigaga. Tapi rappa ulunna. Pole ka ko palalengnge lao Penrang, ko resi e. Engka manu naleppo to tare, taleppo ko bamparna to tare, lari punana gere. Pura nagere nakka napitang nasaba di muyanre. Maka karena dia kan tajaka, wedding moga yanre bettuanna napura je ugere. Maka nama iya talani kamu palaba ya Pak Imam Malik na palaba. Maka Imam Malik salama kedo mopa, wedding mopa igere Pak, de pernah garuhna tu. Yang kedua ko pura mugere nang kamu darah miti ko bekas pamontoangi berarti ada pengaruhnya. Boleh dimakan. Ya, oke, mantap sapi de, sama kalasi, mana ko mugere. Itu, ke kana meta pake. Ya, ko manu loppo, pake Imam Malik. Ya, ko nak manu, pake Imam Syafi'i. Tapi kan jadi masalah ya pendapat itu, magai, engka kaidah. Iya ko loki pasae melli ayam potong, nagere itai nagenna 10 nagere napatama ko darongnge nasitenre namate, ka bangkai. Nasaba sitenre nami namate, ku Imam Malik ipake. Iya pokok Imam Syafi'i kan tidak. Yang penting pura igere ni patama de nanci masalah. Karena yang pertama dihitung. Itu kan jadi masalah toh. Ya, makanya itu pabbalu ayam potongnya hati-hati ki. Pak mega to tu pabbalu ayam potong de na bismillah manu nagere. Nalekko bami panina, nalekko ulunna, naseppa 45 sebbu ko iya tu. Apa engka tau makkutana? Itu, engka makko. Pak, maggere tu lima kutana te nasa 50. 40 mo lima ko iya tu. De je bismillah. Itu. Ya, ini penting. Makanya ya ko iya loki melli manu, usahakan idi gere. Namo makkunrai wedding metto maggere tu. Mereka. Mereka tapaccuri-accuri ni batena maggere, nalokko panina, rekko ulunna nappa nagere. De mereka yang penting mabbismillah ki, baca bismillahi Allahu Akbar. Dibaca. Kata pelamo to? Wah, sengi de tapalai makkunru to. Wah, kegampang tu bacana maggere. Ya miko ada-ada na maggere, adab-adab ya malampe-lampe. Tamakkada jenne ko jolo, nappa maggere. Pak mega to tu tau manu e najenneki nappa lena de najenne. Mega. Mega imatta makoro. Oh, karena dia tidak paham itu kaidahnya. Menghadap ke kiblat Baitullah, taroi matareng pisoe. Kemudian aja ni apitang, Anja nanti palenna okko yawana alonna sapingnge ko sapi megere, palenna jo piso ko yawana alonna. Dena wedding yapita yasa piso ko sadena nu melo igere. Aja pada pakai. Nah. Oh, iyana tu nasa Nabitta aja mugere kedua bettuanna musessai. Dan palinrungi ero kongka sapingnge gere atau gaga aja muapitang tulung paddeppe ko tu palala matanna mite sibanna gere, jangan. Magai, itu karena lembutnya hati Nabi dalam Islam. Namo anu melo iwunu, tetap tu harus dijaga perasaannya. Magi cicca e, Pak, ko le bampa, cicca mi bampa na mate 150 appalanna, tapi ko kedua meni bampa nappa mate, 100 meni appalanna. Kenapa? Karena engkau sudah ada unsur menakuti dan mesiksa. Makkiro. Itu tidak boleh. Itu agamata lembut sekali tu. Gitu. Jadi makanya itu, Pak, namotu sitonganna, tapi dipacara maje mereje, Pak, maderri mega tau tersinggung. Maderri mega. Tapi maderri kemana mana, kemana mana, stasi mapamale, mabbere sella, ya mana nakkan nalettu mabbere sella, memang. Itu jadi kadang kala ini jadi masalah. Makanya upasangi, iya dua tajaga ya, sempajang, jagaiwi. Jaga sholatnya. Di Passapari, alhamdulillah. Tajagai, jagai sempajatta. Utamanya sholat sunnah juga tajaga. Sebab ku itu makatoi gappala tu sempajang sunnah. Kan pattempele to. Pak namoje tu ko engka ba motoro, na bettu, de itu namalessi lari. Tapi iya ko engka pattempele, engka itu tukangi, makko mati tu sempajang parellu, iya nangka masalah-salah cedde, iya natu iya tempele ka sempajang sunnah. Iya mi ko sempajang sunnah mi bana jama sabaraki. Pattempele bana punna degaga wedding natempele, iya natu tau masessa matu de. Maccanne wicang pattempele na degaga wedding natempele. Matarawe pite nangka, malappa pite nangka. Itu. Makanya ini penting saya wasiatkan, ini sholat harus dijaga. Apalagi ini bulan Rajab. Tapi ke istighfar tona, itu makanya apa? Engka tu ayatna Puang Allah Ta'ala, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Jadi, iya ko waktu sahara istighfar ki, makanya lada itu cappa'na tahajud, sebelum masuk subuh. Sahara itu kan kita mengatakan makan sahur toh. Di situ turun shift malaikat. Jadi, ero malaikat pajjaga essoe noni. Makanya di situ ayam berbunyi itu. Menjelang subuh itu sebenarnya memang di situ. Jadi, mega tau istirahat matinro koro. Padahal jangan, jangan. Di situ bagusnya sholat taubat. Assempajang sunat taubat ki. Maka dapekko niat bawang ni. Kada wakkatte massempajang sunat toba dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Makkiro magampang to. Makkeda kega pale yolo witiri e? Ah, de na marigaga yolo witiri. Witiri ki pura ki mawitiri nappa meki massempajang sunat toba, de na marigaga. Engka memang haddese'na Nabitta makkeda akhirkan witirmu. Menurut penjelasan Imam Nawawi, makkeda akhirkan witir bettuangenna okkui cappa'na sempajang parellu mutaro witirie, aja nokku yolona, kega yaseng. Makkeda ko pura ko massempajang mangaribi mawitiri no aja, purapi issa. Iyanatu ampai Abu Hurairah pura issa nawitiri, tania sempajang sunnah, tania sempajang parellu namassu, akhirkan witirmu bettuangenna, paccappureng witirimu aja pura massempajang mangaribi mawitiri de, purapi issa mujamai. Jadi akhirkan di sholat fardunya. Engka to makkeda de, iya manenna, tapi sisalani sibawa pangkaukenna Abu Hurairah. Apa iya Abu Hurairah, iya napura massempajang sunna issa, mawitirini, pekkoni. Makanya di sinilah ulama karena membaca semua hadis, nasa, oh, iyaro witiri, tania sempajang sunna namasuk makkeda akhirkan. Aga pale sempajang parelluemi onronna makkeda jakka, maka iyaro witiri jama wenni to. Makanya makkeda usahakan lakukan setelah Isya, jangan lakukan sebelum Isya. Inatu nakkeda cappa'na monroi taroi, kan subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tama matu kro, lakukan ni. Ko makkeda meka, mamoto pa matahajud, silakan. Sienrakang. Tellu, makanja. Iya ko de tulle tellu cidina. Apalagi ko macipi di wettu massalawa ni te kada cidi bawanna. Makkeda aga niana, kada bani usolli sholat sunnatil witri rakaatan. Makkeda de bisa mabbasara, kada bani mawitiri kapo sirakamani, Allahu Akbar. Maka gampang. Itu. Makunru. Itu. Ini penting. Makanya sebenarnya itu mudah. Ini ko sempajang sunnah tu, wedding le dua niat na cidi sempajang. Wedding dua niat. Bisa sholat sunat taubat sekaligus sholat sunat hajat. Makanya bisa sholat qabliyah sekaligus sholat sunnah tahiyatul masjid. Bisa itu. Ini ko parellu de cocok. Jadi itu sempajang sunnah wedding dua niat. Pada mui puasa sunnah ya, Pak. Meki mappuasa sunnah Rajab, silakan. Apa Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, makkeda mana sunnah puasa Rajab 1 bulan penuh. Makkeda Ahmad bin Hambali, makruh kalau 1 bulan penuh. Nanti berhenti makruh, aja mau puasa siesso. Pukul Raja atau tambai wi siesso saliwenna Raja. Dena na makruh. Idi mani? Tapi dena iya tu tamo ko Facebook e, tamo ko WA e. Siapa yang puasa 1 Rajab sama dengan puasa 100 tahun. Siapa yang puasa 2 Rajab sama dengan 200 tahun. Siapa yang puasa 3 Rajab sama dengan 300 tahun sampai 700 tahun. Napa makkeda, siapa yang memberikan informasi tentang puasa ini, pahalanya sama dengan 80 tahun. Tolong share dan like. Yang jadi masalah. Makanya kita harus pakai dalil Nabi itu pernah puasa 1 bulan di bulan Rajab, hampir tidak pernah berbuka. Tapi setelah itu Nabi hampir tidak berpuasa. Itu hadis. Makanya ulama mengatakan, oh, ini pasti sunnah. Tapi memang makanya to mappuasa ko uleng Raja, nasaba mau tanre appalanna. Karena itu bulan haram. Paham ya? Ini malah puasa-puasa ki. Pangkame tu tau padde nulle mappuasa, nasa iyaro ragi ramalangi sa disipan rasa-rasa. Tapi liangi nonroi magala, mungkin dia kuat bersedekah, atau kuat berzikir, atau kuat dalam sholat. Jadi itu na pada-pada mana te, makanya jamota mandula ada makkeda, sianu ni anu kuiye, cocok ni. Siaga ni sumbangatta, tapi engka tau kalaki dalam zikir. Pada liang tau, Pak, pada liang. Masing-masing orang memiliki keistimewaan menghadap di hadapan Allah. Jadi nawaddi itu cuma kami tu tau suku, makanja tu sumbanganna, makanja tu sikirina, makanja tu ibadahnya, makanja tu puasana kami matto. Tapi de nakko mana, na mustas de tu nakko mana. De. Ini penting ini saya sampaikan. Makanya dalam masalah-masalah keagamaan kita tidak boleh berbangga. Sebab magai, ketakabburan itu sebenarnya justru menjauhkan dari surga. Ku massempajangi, Pak. Ya, makanya aja itu kong kesempajatta Puang Allah Ta'ala minai di missangi. Makanya, Pak, saya pernah baca hadis itu, engka eppa tau, Pak, wedding tama suruga, de na antri. De na antri tama suruga. Bettuanganna, wedding tama, dia ko tama suruga, pada ko lai pasae na de na so pasa. Biasa ki runtu tau lao pasae ko de na so pasa. Tamani wettu e. Ipalettu iya di. Iya. Biasa ki lao pasae de na so pasa, maka Nabitta, dia akan masuk surga tanpa antrian. Tama suruga de na antri. Langsung tama. Namo melo lari jaji toh. Ega, appa ijama. Wala i deceng tau mappejae lokko riko. Wala i deceng tau mappejae lokko riko. Oto ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Kemudian wajarangi inrenna tau makkinreng aja umpodangi. Bali bolata maccicil motoro idi pelleppai. Magai? De tullei. Oh, marejjing memang. 100 tau okko Rappang, Pak, dalle ko engka ciddi. Makanya ya ko tau Rappangnge bawang nonroi, na ciddi mi, ciddi tokko Pangkajene, ciddi tokko Juppandang, de meto nantri tama suruga. Pak, de na mega tau. Coba nih kare. Makanya itu orang pilihan itu. Orang pilihan. Ya toh? Tapi kan marejjing. Marejjing toh, magi na marejjing. Nasaba hal itu sebenarnya betul-betul hanya mengharapkan rahmat Allah. Laiyujai, laipaujai, nailodong te salama. Itu biasa itu. Lo ko istilahnya itu sebaliknya memang toh. Tau masekke, tau mabessa. Yopi di ko tau masekke nasa de, baranna cau. To siakka perang si selle-selle moto je la yolo. Kan mega toh. Nah, ini nih jadi masalah. Makanya mudah-mudahan. Jadi saya wasiatkan passidekka tetap pakanjaki. Makanja ladde tu ko sedekah subuh, Bu. Sedekah subuh, Pak. Ya kongka balu-balu ta, akkibuaki celengan. Celengan, nah. Celengan biccu, kemudian setiap subuh isi 2000, 2000. Ya ko gennai 40 subuh, tapake mello doang. Imam Nawawi itu di Dimasyqi mengatakan, siapa yang bersedekah selama 40 subuh, maka itu bisa membuka pintu kasyaf. Bayangkan itu. Jadi rutin, rutin nah, sedekah subuh. Namu 2000 mi, daripada 100.000 ya tu ko ramalang. Ya, jadi namu 2000, yang penting rutin. Aja mona megana jolo, yang penting istiqamah ki jolo. Istiqamah. Buae lagi ko tatti okko batue, maggoro batue, padahal tatti tacicami. Daripada massolo atau maka usu tapi 5 mi menne na paja. Artinya perlu dipahami. Makanya itu passidakkai namo 2000 mi, 2000, 2000, 2000. Ya, engka to tu tau makanja, iya le passidakka de na terima kasih. Tega, tau jangangnge. Saya pernah diberitahu gurutta itu. Bersedekah kepada orang gila itu tidak pernah berterima kasih dan tidak pernah kita menunggu untuk dipuji dan balasan. Salah satu latihan untuk sedekah ikhlas. No? Dan tidak sembarang orang gila itu menerima sedekah. Engka tu de memalai. Engka. Jadi ini penting saya sampaikan, saya kira ya no pangolongengi, mudah-mudahan ini ada hikmah, ini bulan Rajab. Tapi tapakanjaki Pak doang atau Pak Bua? Tilawi, tilawi, tilawi. Allahumma barik li fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Magai, kenapa kita berdoa balik Ramadan? Nasaba banyak umatnya yang Nabi meninggal di bulan Sya'ban dan Rajab ini. Banyak. Makanya doa itu disampaikan ulama, saya pernah beritahu gurutta, yaitu ampai makan Nabi tawa balik pada piri ka ramalang. Karena kenapa? Banyak orang yang meninggal di bulan ini. Onronna mau maega tau mate. Di bulan, kalau Rajab ini belum, nanti masuk Sya'ban itu yang agak ini. Ina padamu itu buah-buah yang kewettunna nasarobo. Kewettunna namega. Begitu sebenarnya. Makanya ini penting. Jadi angatta memang ni illodongi namalampe umurutta no didapi ramalang. Tapi engka ciddi aja tillodongi namalampe umur corona. Aja lalo namalampe umur. Apa meni ulang tahun. Meni ulang tahun. Jadi tillodongi Pak, engka ko Sengkang gare Pak, tau matoa kasi, yale dui. Nah, kada we maneng karo sumbang maneng ka dui nase dina corona nase mudah-mudahan maneng kasi malampe sungan na masempo dalena corona. Nase gitu. Ternyata tomatoa ko kasi bolana ri bawa dio ko petugase na. Kutana naseng maneng kadi naseng dina corona. Sawe, mudah-mudahan na malampe suga kasi. Ya, jalalui dia. Itu, na sessa siki tu ko ramalangi. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.